Ya pues, para hablar, despicha este botón. Este grande. O sea, Sí, habla. Y cuando quiero escuchar los demás, los suelto. o sea, para uno escuchar no puede estar eso ¿Va a pesado. grabar a Mago? Ah, sí, claro. ¿Dónde está? Ah. No le estoy escuchando bien. Mangostino, es lo que Ah, le estoy sí. diciendo. En estos días ya con la ayuda de Dios, mangostino, claro. Está perfecto. Ah, bueno, Perfecto, perfecto. ¿Hay policías por ahí o qué? ¿Hay policías por ahí o no? Ah, listo, perfecto, yo. son las seguras. Hola, ¿cómo está? ¿Ahora sí me escucha? No. Ay, pero tú me estás escuchando y dices pequeño, está como enamorada. ¿Hasta qué horas va a estudiar? Ah, bueno, ya entendí. Está muy chévere.